also family members khan logote Jai Masih, praise the Lord. Greetings to you all in the marvelous name of our Lord and Savior Jesus Christ. Isor laga morom salam apni khan sob logote janai di ase, aro apni khan sob logote Jisu laga naam pra welcome kuri ase. Isor laga kotha kiman jon huni na thaki ase, sob laga upor te Isor laga blessing, Isor laga khushi shanti asis thakibole dibo, prarthana pathai di ase. Ami Isor laga kotha loi encourage kuri thaka nishina aji bi ekta special message apni khan logote encourage kuribo karne moi yate Isor laga kotha loi kena aishe. Aro aji specially moi Isor laga kotha kobole thaka tu etu laga message etu specially etu tu married couple khan nimite ase. Mota maiki shadi hoi kena thaka na, kinika relationship tu bhal thakibo na, etu laga te hi ami kobole mon jai ase. Based on 1 Peter chapter 3 verse 1 to 7, etu te hi ami kobole mon jai ase. Yate topic, God's design for relationship. Isor pra bhal thakibo nimite relationship bhal banai kena thaka laga na, etu te hi ami both maiki laga side te, mota laga side te ami share kuribole mon jai ase. To ami khan ketia marriage nohole bi couple laga kotha ahe, it's not only one person, khali ekta person nohoi na, mota bi ase, maiki bi ase. Etu nishina hi they both have own responsibility. Mota bi tai laga responsibility ase, maiki bi tai laga responsibility ase na. Etu karne moi part part kuri kena hi etu mota laga responsibility and then maiki laga responsibility ki ase, etu moi etu bujai dibo. Aro first tu hoishe koile tu moi itya kobole thaka tu hoile tu the responsibility of a wife, etu te hi ami first kobole mon jai ase. Ami khan responsibility naja age te, as a Christian men and women, married couple, we should understand. First of all, ami khan janibo lage, marriage tu contract nohoi, ne? Marriage tu ini, you know, just a game, etu game nohoi. Hoile bi marriage tu ekta bishi ekta sundor laga ase. Apni ami pra morom kura baji kurina shadi kura laga nohoi. Ama baba pra hi etu arrange kuri kena shadi kura laga nohoi na. Hoile bi etu marriage tu Isor pra dia laga ase. Etu Isor pra hi design kura laga ase na. Etu, marriage is a permanent covenant na. Etu namura tak, namura tak etu ekjon ekjon ke nachari kena, morom kuri kena hi, ki ki laga circumstances, ki ki laga paristhiti aishe koile bi nachari kena ekjon ekjon morom kuri kena thakibole laga etu covenant, permanent covenant Isor pra banai dia laga ase etu marriage tu na. Aro marriage tu ki ase koile mane, Isor pra kinika, Jisu Khristo pra kinika church logote relationship ase, etu nishina hi etu tu marriage tu between man and women, husband and wife etu ase koishe de. Etu karne marriage tu halka laga nohoi, marriage tu khela laga nohoi, hoile bi marriage tu ekta bishi sundor ase na. Bishi manu khan, bishi couples khan, because of, you know, realize na kura nimite, marriage tu ekta bishi sundor ase, Isor pra banai dia laga ase, etu realize na kura nimite hi ami khan itya present world te ami khan bishi dikhi pai ase. There are a lot of divorce cases everywhere we see, and especially in the Christian context na, Isor jani kena church te kam kuri kena, nohole bi Isor ke grahan kura pichete, accept kura pichete, revival crusade attend kura pichete, prarthana prayer center te boha pichete, family bhangi ja laga, family broke hua laga, ami khan bishi dikhi pai ase. Etu karne ami khan marriage tu ami khan ki ase, ami khan etu janibole bishi important ase na. Aro marriage te ami khan jana piche te etu tu Isor pra banai dia laga ekta ase, ami khan hodai dhuri kena thakibo lage. Etu jana piche te ami khan nije nije laga responsibility ami khan bujibo lage. As a wife na, maiki laga responsibility ase, mota laga responsibility ase. Both loi kena hi, duita pra loi kena hi, etu relationship tu, family tu loi kena age jai na. Ketia ekjon ekjon laga nije laga responsibility na buja hoi jai, etu time te hi family te clash ulai de, tate pra hi divorce ulai de, tate pra hi Satan pra kam kuribole shuru hoi jai na. Etu karne etu loi kena moi sob ke encourage kuri ase, koa nishina moi part 1, first te yate, the responsibility of wife, itu te hi ami kobole mon jai ase. Yate according to First Peter chapter 3, ami khan, apni khan nije nije laga Bible thakibo, itu karne nije nije ba puri lobo karne encourage kuri di ase. Moi Bible na pura hoi jabo. Hoile bi tate First Peter chapter 3 verse 1 te likhi kena ase, wives khan na, apni laga mota kineka bi thakibi na, kunba mota tu Isor ke jana la thakibo, Isor laga kotha jana laga thakibo, kunba tu na jani na thakibo na, hoile bi kineka bi thakibi, nije laga mota ke submissive hoi kena thakibi na, nije laga mota ke submit kurna thakibi koi kena yate First Peter chapter 3 verse 1 te likhi na thaka ami khan dikhi pai ase. Ami khan, maiki khan, moi bi ekta maiki ase. I'm also a wife na. Ami khan, ami pra loi kena, ami khan tu ki kuribo lage kole, ami khan laga mota kina bi condition thakibi na. Apni laga mota na, apni ke gali di thake na ki, apni ke mare na ki, apni ke jhagara kuri thake na ki na, kineka bi thakibi, we have to be submissive to our own husband na. Itu hi Isor laga kotha pra apni ami ke koa ase de. Aru ketia ami khan nije laga mota logote submissive hoi, itu time te we are doing God's responsibility. Isor pra as a wife laga responsibility ki di kena ase, apni ami itu kuri ase to. Itu karne ami khan nije laga mota logote submissive hobo lage, submissive na, respect, love. Tai kina bi thakibi, morom kuri kena, tai ke adar kuri kena ami khan thakibo lage. Itu wife laga responsibility ase. Koa nishina, ami khan ajikali bishi dikhi pai na, married couple khan laga bitor te, shadi hoi kena bishi sal piche te bi, nohole bi shadi hoi kena bishi after some few couples, I mean after some few years, itu family te clashes ola laga, ekjon ekjon ke ekelote thakile bi khushi napa laga na, ekjon ekjon ke sabole mon nathaka laga, mota maiki ekjon ekjon ke nabuji kena na, nije nije laga eneka thakia laga, aro piche te divorce hoi ja laga. Ami khan eneka cases khan ami khan eneka bishi dikhi pai ase de. Itu karne Bible para koa nishina, apni laga mota, ami laga mota kina bi condition thakibi na. You might think na, moi laga mota tu bishi dusra jati laga ase, manu pra hisab nakura laga jati ekta ase, nohole bi tai tu dhoni nohoi, tai tu manu nishina handsome nohoi, tai tu manu nishina pura likha nohoi na, tai tu manu nishina office te najai na, tai tu manu nishina enika ami ke morom nakure. You may think in that way, I may think. Kile mane sob manu laga mota laga condition tu eki nohoi de, alag alag thake, alag alag paristhiti te ami khan sob manu thaki ase de. Itu karne ki ki situation hobi, apni laga mota laga ki condition thakile bi, our responsibility, Isor laga kotha pra koa nishina, ami khan la mota ke morom kurna ami khan thakibo lage. Mota logote ami khan respect kuribo lage na. Kunba maiki khan tu manu laga age te bi nije laga mota ke bi put down, look down kuri dia nishina, ekdam tai pra dominant kuri kena, excuse me, bishi tai laga, manu laga age te bi mota ke, I mean, put down kuri dia nishina, tai pra dominant kura nishina na. Aro family te bi eneka kunba family khan tu ena bi thakibo de. Etu karne jodi kunba family eneka thakishe koile tu, ami khan maiki khan tu ketia bi mota laga upor te uthibo nalage de. Mota kina bi thakibi na, mudu kha manu thakibo pare, drugs khai thaka manu hobo pare na, hoile bi kinika bi thakibi na, ami khan tu ketia bi mota laga upor te uthibo nalage. Aro like, some of the families, maiki para government job ase, aro mota tu eku job nai, jobless ase, ghor te bohi kena bacha khan ke loi kena sai ase. Kunba families khan tu ena bi ase de. To etu time te ami khan advantage lobo nalage. Ami laga mota tu eku kam nakore, ami prai kamai kena khilai ase, ami prai ghor te kamai ase. So etu karne ami mota ke hisab nakoribo, ijjat nakoribo, ena koribo nalage de. Ami khan apni para kamabi, tai para kamabi, Bible para apni ami tu mota logote submissive hoi kena thakibo lage, itu hi koi ase. Itu karne ami khan ki ki laga condition, ki ki laga situation thakile bi ami khan nije laga mota ke ami khan dimag te, ami khan laga mon te ami khan itu yad kuribo lage na. Ami khan mota logote submissive hoi kena thakibole laga ami khan itu ami khan janibo lage. Aro kunba families khan tu like, maiki pra mota logote jhagra kuribo na, jhagra kuri kena, to itu dusra manu nishina, tai khan tu sabi, dusra neighbors khan ke nohole bi apni laga society te, colony te nohole bi bosti manu kunba laga mota ke sai kena, tai khan tu sabi, man mati kini ase, gari kini ase na, tai khan tu enika motai tu nije laga maiki ke loi kena restaurant te jai ase na, gifts khan di ase, vacation loi jai ase, expensive dress khan di ase, mas mangso khabole di ase, tai khan ke bhal bhal ki lagi ase di ase. Hoile bi toi tu eku kam nai na, toi tu eku kam nai, toi lote shadi hoi ja to ami eku bi moi laga kismat hi barbad hoise na. Kunba maiki khan tu enika nije laga mota ke bi koi thakibo pare de, hoile bi apni laga mota laga condition kina bi thakibi, never complain. Bishi mota khan maiki khan pra enika ghor te subah sham na jhagara kuri thaka nimite tai khan laga dimag te sabi manu khan laga manu khan ke etu compare kuri kena hi jhagara jhagara kuri thaka nimite kunba mota khan tu kuribole mon nathakile bi maiki ke khushi rakhibo karne chor kuribo laga bi hoi jai to na. Manu pra dhori kena marile bi etu bi bhoi nathaka hoi jai to, because he love his wife. Maiki ke tai khushi rakhibole mon jai ase to, manu nishina tai bi bhal bhal dibole mon jai ase to. Etu laga bhabna pra maiki pra hodai jhagara kuri thaka pra, sam pujor complain kuri thaka pra, toi logote shadi kura to ami eku kam nai, muri jai bhal ase na, eku bi nai. Toi tu manu nishina nohoi na, manu nishina handsome nohoi, toi tu manu nishina bhal nai na, ami ke bhal banai rakhi. Etu hodai pujor sam dimag te hala karne mota tu kuribole mon nathakile bi chor kuribole bi lagya hoi jai. Badmas na kuribole laga kam bi apni ke khushi rakhibo karne ena kuribole bi lagi jai na. Mota khan, kunba mota khan tu ena bi thaki ase de, etu karne Isor laga manu khan, Christian ama khan, ami khan ketia bi enika kuribo nalage de. Apni laga mota pra office pra kam kuri kena moina te salary pai kena apni ke di ase naki, etu khushi kurina khabi. Hajira kuri kena apni ke nimok bhat di ase naki, apni ke etu khabole di ase naki na? Mota pra apni ke ki di ase, khushi pra etu khabi na. Mota ke complain nakuribi na. Apni laga mota pra apni laga kotha hunibo napari kena biya rasta te jai ja tu kun laga galti ase? Etu laga pap tu kun bhugibo? Apni nije mota bi lagibo aro apni laga upor te bi dangor pap lagibo to. Aro Isor pra apni ke maiki bana laga tu eku bi matlab nathaka hoi jabo etu tu na. Isor pra apni laga upor te kam kuribo de, Isor pra apni laga upor te bichar kuribo de. Yate ami khan First King chapter 21 te ami khan dikhi pai ase. Ami khan sob jane Raja Ahab laga maiki Jezebel koi kena. Jezebel tu tai laga bhal karne nohoi, hoile bi tai laga biya pra Bible te ekdam tai laga famous kahani ase etu. Apni nije purna thaki, etu First King chapter 21 te purna saile apni bhal pra tate jani pabo. Tate Raja Ahab tu tate Nabot koina ekta manu thakishe. Dusra tai tu dusra manu laga kheti tu bishi bhal lagishe, vineyard na. To etu time te tai etu Nabot ke, "Etu kheti tu ami ke di dibi na, ami ke bikri kuri dibi na," koa time te Nabot pra, "Etu tu nai, ami bikri kuri nadibo," koa time te Raja Ahab tu bishi mon bikhaishe. Ghor jai kena tai gumsum hoi kena, gloomy hoi kena, mon dukh hoina thaka time te, kile mane tai etu mati tu bishi poson hoa nimite, napa nimite, mon dukh hoa nimite, etu tai laga maiki Jezebel pra ahi kena ki hoishe huda time te, kile mon dukh ase eneka huda time te, ketia tai laga mota pra maiki ke narrate kurishe, maiki pra, "Eku nohoi, hoi jabo," koa laga badle na, "Eku nohoi de, etu tu manu laga ase." Etu bhal pra consult kuribole laga badle tu maiki pra, Jezebel pra ki koishe, chalak kuri kena ekdam biya technique cholai kena tai pra hi biya adat kuri kena tai pra biya pra hi tai chalak kuri kena etu Nabot ke morai dishe, muribole dishe na. Cho. To etu hoa piche te etu laga consequence tu, etu laga consequences, etu laga saza tu tai laga mota laga upor te bi Isor laga kotha pra ahi jaise tu. Cho, Raja Ahab na, apni maiki laga kotha huni kena apni Nabot ke morai dishe, Isor pra apni laga upor te curse kuribole ase de na. Jezebel logote bi koise tu na, Jezebel logote bi Isor laga kotha pra apni biya kuri kena Nabot ke muribole dia, kuntu kheti te apni Nabot ke morai kena rakhishe, kuntu kuta khan pra Nabot laga gao te mangta laga mangso kha nishina, kuta pra toi laga mangso bi eneka khabole dibo de koine Isor pra, Isor laga kotha pra Jezebel laga upor te aha. Ami khan yate First King chapter 21 te bhal pra likhi kena ase. Lamba ase, ami khata pra apni ke koa ase de. Maiki khan na, ami khan maiki khan tu ena kuribo nalage de. Ami khan maiki khan mota tu kinika bi condition thakibo pare na. Tai bahar te manu ke jhagara kuri kena aishe naki na. Tai bahar te manu logote kiba olop garbar hoi kena aishe naki. Bahar pra tai aha time te mota logote bhal pra consult kuribi na, bhal pra kotha kuribi na, na. Ami khan najane tu, ami khan la mota khan bahar ja te kinika ki situation face kurina ahe na. Kunba maiki khan tu mota pra bahar pra ahibo, ghor napuncha age te hi, "Tumi kote jaise? Iman phone kurise, phone bi nauthai, iman deri ahi jabo koa tu kote jaise?" Na, jhagara kuri, pra, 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 pra kurina, mota logote jhagara kuru hoi jai, jhagara suru hoi jai. To mota tu ghor te ahibo, bhat nakha agete, pani nakha agete, nohole bi rest nakura agete, kapra bi change nakura agete, apuni ami laga kotha huni kena depress hoi kena, nije laga ghor laga bitor te bi jui te boha nishina. Mota khan kunba kobo napare kena enika mon dukh thaka khan mota khan bi ase de. Apni ke kobo napare kena, ami ke kobo napare kena. Etu karne ami khan Christian ama khan, we have to be very careful. Ami khan bishi, ami khan janibo lage, bujibo lage. Isor pra apuni ami ke wife hobole dia laga, etu laga responsibility ami khan loi kena ami khan jabo lage na. Aro koa nishina apni laga mota kina bi condition thakibi na. Manu dusra ke loi kena compare nakuribi na. Manu dusra ke loi kena apni la mota ke compare nakuribi, jhagara nakuribi, apni la mota kineka bi thakibi na. Apni mota ke appreciate kuribi, respect kuribi, morom kuribi, honor kuribi, take submissive kuribi na. Isor laga kotha pra etu hi koi ase de. Etu karne ami khan as a wife, etu khan sob ami khan mon te rakhibo lage na. Ami khan mon te rakhibo lage. Ketia apuni ami wife laga responsibility tu buji kena family te thakishe koile tu, etu family tu namura tak tu etu Isor pra etu covenant bana laga ami khan dhori kena etu loi jai kena age jabo paribo de na. Hoile bi apuni ami maiki laga responsibility na buji kena ami khan khushi khushi pra thakishe koile mane etu ami la family te Saitan pra bishi bia pra kam kuribo. Aro bi ete First Peter chapter 3 te ami khan verse 4, 5 pale, ami khan 3 pra loi kena nun 4, 5 pale purishe koile tate outer beauty, inner beauty la kotha bi koi ase na. Ami khan etu khan nije laga mota ke submissive kurina, respect kuri kena honor kura laga samai te ami khan na nije ke bi ete outer beauty la kotha bi koi ase. Dusra mota ke sabo karne nohoi, over kuri bi koa laga nohoile bi nije laga mota karne as a wife ami khan makeup bi kuribo lage na. Ami khan nije ke bi sajabo lage, bhal rakhibo lage ami khan na. Etu kuri kena dusra manu ke dikhabi etu la kotha nohoi de. Hoile bi kunba mota khan tu, maiki tu etia tu shadi hoise, bishi sal hoise, bacha khan bi hoise, eku kam nai, ami letra thakile bi eku nohobo, ki hobo, ena hoina bhabana kurina bi thaka la bi thakibo de. Hoile bi bishi mota khan na, apni letra thaka nimite apni ke kobo napari kena bahar te etu sundur sundur chukri khan logote bera laga, extra marital affair laga kotha koa ase de. Eneka koina bahar te bera laga thaka khan bi bishi eneka thake de. Etu karne ami khan bia hobo karne nohoi, hoile bi ami khan bhal karne ami khan bi kuri etu outer beauty la etu maintain kuribo lage. Aro etu pra bi most important tu ami khan inner beauty laga kotha pra koa ase, Isor laga kotha pra na. Inner beauty ami khan bahar te kinika sundur kuri ase, etu pra bi bhal, etu pra bi bishi ami khan bhal, ami khan inner beauty bi ami khan maintain kuribo lage. Humble, namra hoi kena mota laga upor te uthibole nohoi na, ami khan pak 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 kuri kena jhagara kuribole nohoi. Hoile bi ki ki situation ahile bi apni laga mota kinika condition thakile bi namra hoi kena, calm hoi kena ami khan na, ami khan quiet hoi kena nije laga mota ke ami khan morom kuri kena ami khan thakibo lage. Etu hi Isor laga kotha pra koa ase de. Etu karne ahibi ama khan kiman jon Isor laga kotha huni ase, ami bi ekta wife ase, ami khan mili kena ki logote etu wife laga responsibility Isor laga kotha based on First Peter chapter 3 verse 1 to 6 te ki koi ase, etu puri kena hodai samai ami khan laga mon te, ami khan laga dimag te, ami khan laga hirde te rakhi kena bhal ekta faithful, ekta maiki, ekta ama, ekta enika hoi kena jabo de koi kena etu Isor laga kotha pra hi kiman ama khan ase apni khan sob logote encourage kuri ase. Kiman jon hunishe sob laga upor te Isor hi asis hobole dibo. Amen. Praise the Lord.